Hi guys, it's Janae and welcome back to my channel, and today I'm reacting to episode 9 of The Sign. I'm so excited to see where this episode goes because we left off on quite a cliffhanger where it seemed like PAYA might be dead. I'm assuming he's not, just because we're still 3 episodes away from the end. But you know, you can't know 100% for sure. So before we do jump into it, I just want to say a quick massive thank you to all amazing patrons and channel members. If you're interested in joining either of those for uncut and exclusive reactions, links for it will be in the description below, along with my social media, my PO box, and if you want to subscribe, that's always greatly appreciated. Now without further ado, let's get into today's video. Oh goodness, if this was real life, I wouldn't expect him to make it. กูรักใครไม่ได้หรอกยาเพราะถ้ากูรักเขากูจะต้องเสียเขาไปแล้วกูก็ไม่อยากเสียมึงไปกูอยากมีมึงอยู่ข้างๆกูแต่กูก็ทำได้แค่นี้กูจะไม่ไปไหนกูจะอยู่ข้างๆมึงกูจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้มึงเสียใจหรือเสียกูไป Damn it, that lasted all of 1 episode. Like, this is just gonna amplify his fear so much. ก็น่าจะไม่พลาดแบบนี้แน่นอนครับท่านครับสวัสดีครับ You're about to get punched. Who are you and what did you do to this? มึงไม่รอดนะท่านไหนมึงบอกว่ามึงจัดการเรียบร้อยแล้วยังไงมึงแน่ใจนะว่าไม่มีใครจำมึงได้ครับ So I'm assuming he's the one who took care of Carl, was it? ไอ้พิภพกูฆ่ามึงตายเป็นผีไปตั้งนานแล้วมึงยังเสือกส่งลูกมึงมาจองล้างจองผลาญกูอีก Oh. Is P-Pop Tan's dad? ผมได้หลักฐานสถานที่ผลิตยาเสพติดของมนตรีมาแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอพาลูกกับภรรยาผมกลับไปที่หนองคายก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะรีบกลับมาเอาหลักฐานไปให้ท่านนะครับครับท่านได้ครับรับทราบครับขอบคุณครับท่านเสร็จแล้วครับพ่อมาลูกมาพ่อผมถามจริงเหอะทำไมต้องพาผมกับแม่ไปอยู่บ้านยายด้วยท่านOkay. พ่อสัญญานะลูกว่าพ่อจะไปหาลูกบ่อยๆพ่อไม่ได้มีเจตนาจะทิ้งลูกกับแม่ไว้ที่นั่นนะโอเคไหมพ่อไม่ต้องมาห่วงผมหรอกพ่อห่วงแต่งานอ่ะ Oh, so they had that kind of a fight right before they died. That just like, why do they always have to add to the tragedy like that? แล้วทำไมถึงพาผมมาอยู่บ้านยายล่ะครับทำไมแม่ผมอยู่กรุงเทพด้วยคือพ่อพานฟังแม่นะลูกพ่อเองก็ต้องอยู่คนเดียวไม่มีคนดูแลท่านเข้าใจและเห็นใจพ่อนะลูกทุกอย่างที่พ่อทำเพื่อความปลอดภัยของเราทำเพราะรักเรานะถ้าพ่อรักพวกเราพ่อก็ควรอยู่กับพวกเราสิครับแม่พ่อรักลูกมากๆนะแต่ถ้าลูกกับแม่อยู่กับพ่อตอนนี้มันจะอันตรายมากนะลูกไปเถอะครับ
That was a pretty epic transition, I suppose you could call it. There we go.แกหาเรื่องทั้งพ่อทั้งลูกเลยเดี๋ยวกูจะส่งลูกมึงไปหามึงแล้วกันให้ผมจัดการเลยไหมครับท่านยังตอนนี้มึงไปจัดการเรื่องไอ้ก้าวก่อนแล้วก็คอยจับตาดูนิ้งเอาไว้ Ning? สืบดูว่ามันรู้เรื่องไอ้ก้าวทำอะไรหรือเปล่า His fiance, I'm assuming. ไอ้ทานไอ้พญาเป็นไงบ้าง Don't know. กูไม่รู้ มันยังไม่ออกมาเลย แล้วมีใครโทรบอกญาติกับน้องสาวมันยัง You can't tell them anything yet,บอกแล้ว can you? น่าจะกำลังมา Okay. แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นพญาจมน้ำได้ยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่าพญาจมน้ำได้ยังไง You know what would be an epic reveal is if he somehow was a part of that world, or like at least knew of it. Like that would be so cool, because I feel like that adds a very interesting element of having someone in their immediate vicinity who can help them cope with this strange situation that they found themselves in. Okay. เพื่อนผมเป็นไงบ้างครับคุณหมอ คนไข้อยู่ในภาวะสมองขาดออกซิเจนขณะจมน้ำ Oh. ตอนนี้หมอได้ย้ายคนไข้ไปห้อง ICU แล้วครับ และได้ให้ออกซิเจนผ่านเครื่องช่วยหายใจ รวมถึงให้ยาเพิ่มความดันโลหิต คืนนี้ญาติอาจจะต้องงดเยี่ยมก่อนนะครับ I don't like where this is going, because either they should have left that part out, because lack of oxygen to the brain can very easily lead to brain damage, or we're gonna have to deal in 4 episodes, we're gonna have to deal with the consequences of Tan having brain damage, which I'm also not keen on. Like, don't give me 4 episodes of that. That's a big subject to tackle. เพื่อนผมจะปลอดภัยใช่ไหมครับ หมอจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครับ ของคนไข้ค่ะ I love the believability of all the elements that they include in this, like the baggie of clothes. There's just small things that they do that make this feel very grounded for me. ไอ้ทานมึงอยู่ไหนวะไอ้ทานThings have been very weird with this story, so theoretically, is it possible that maybe he's gonna visit Tan in his dreams? Oh goodness. Where's PI when you need him? Like, why on earth did he think leaving Tan alone like this was a good idea? หรือฉันเองที่ต้องลาต่อจากนี้ไม่มี
Please don't call the frickin' doctor. กับฉันตรงนี้ Never mind calling him. He's just showed up. I hate this so much. พี่รู้เรื่องพยาหมดแล้ว And the fact that Tan is so ignorant of this, like, if he was ever gonna put pieces together, I don't think it's gonna be now, which is just frustrating to know. เป็นเพราะทหารใช่ไหมพยาถึงเป็นแบบนี้ The fact that you're okay with hurting him like this is truly evil. ถ้าทานปล่อยเขาไป ทุกอย่างคงไม่เป็นแบบนี้ ทานที่ไม่อยากให้ทานโทษตัวเองนะ การที่พยาเป็นแบบนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับทานเลย You know that's a lie. แต่พี่หมอเองก็รู้ ว่าถ้าทานรักใคร เขาจะต้องจากไปเหมือนกับทุกคนที่ผ่านมา ทานแต่กับพยาอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ พี่อยากให้ทานเชื่อในความรักครั้งนี้นะ พยาเองเขาก็คงไม่อยากให้ทานต้องเสียใจ พี่ว่าทานอย่าเพิ่งคิดมากเลยนะ I don't like this music and I don't trust him. Like, I don't like that the music is trying to make this a sweet moment when nothing leading up to this has made this doctor trustworthy. คืนนี้พี่จะอยู่เป็นเพื่อนทานเองนะ So gross. ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น The actor is doing an amazing job, but oh, the character is repulsive. We only have, as I mentioned, 4 episodes left to go, so I'm kind of wondering how the situation between Tan. the Doctor and Tan is going to be Tan,มึงเป็นห่วง resolved พยา in these 4 มึง episodes. ไปหามันก็ได้นะเว้ย เดี๋ยวพวกกูประชุมแทนเองไม่เป็นไร ไอพยายามมันออกจาก ICU แล้ว ตอนนี้ย่ากับน้องสาวมันดูอยู่ มีอะไรเดี๋ยวคงโทรมา กูอยากรีบจัดการคดีนี้ให้เสร็จก่อน ไม่เป็นไรนะเว้ย กูเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็หาย เดี๋ยวมันคงกลับมาหน้าที่ประจำเลย Dramatic. ภาพด้านซ้ายคือเชือกที่ผูกขาศพของก้าวส่วนภาพด้านขวา คือเชือกที่ผูกขาศพของหมวดตั้มลักษณะการผูกเชือกมันตรงกัน และผลทางนิติเวชยังยืนยันอีกว่าสาเหตุการตายของทั้งสองคนเหมือนกัน คือเสียชีวิตก่อนที่จะจมน้ำครับ ได้กลับไปตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุเพิ่มเติมหรือเปล่า จากการที่พวกเราไปตรวจสอบที่เกิดเหตุห่างไปประมาณ900 เมตร เราพบร่องรอยล้อรถยนต์ และจากการวิเคราะห์รอยยางบวกกับข้อมูลจากภาพของกล้องวงจรปิด จากบริเวณร้านค้าแห่งหนึ่ง เราพบรถยนต์คันหนึ่งต้องสงสัยขับออกมาจากบริเวณที่เกิดเหตุครับทะเบียนรถล่ะทะเบียนรถคันนี้ถูกสวมครับ Makes sense. วันที่เราพบศพของคุณก้าวผมได้เจอกับผู้ต้องสงสัยที่แอบซุ่มดู ระหว่างที่ผมจะทำการเข้าจับกลุ่มผู้ต้องสงสัย ผู้ต้องสงสัยได้ขัดขืนและพยายามสู้ ผ
ผมเลยบังเอิญได้เห็นรอยสักที่แขนของผู้ต้องสงสัย มันเป็นรอยสักเดียวกับคนที่ฆ่าพ่อแม่ผม I'm glad he told his team about it because hiding it from them would have led to unnecessary นี่มึงจะบอก complications ว่าคดีของหมวดตั้มและคุณก้าวมีความเชื่อมโยงกับพ่อแม่มึงเหรอ potentially. ใช่ และคนที่คิดว่าบงการอยู่เบื้องหลังเนี่ย You can't just ก็คือมนตรี say that. I mean, we know it to be true, but you can't just say that as if it's fact. ฐานหรือเปล่าที่บ่งบอกว่าเป็นมนตรี Yeah. คนรอบตัวที่ตายก็เกี่ยวข้องกับมนตรี ผมว่าเรารีบออกหมายเรียกมนตรีมาสอบปาก ผม คำ เชื่อในหลักฐาน Yeah. And this has How been could you- established how could you- from the get-go, so... ไปหาหลักฐานมา I mean, it's frustrating as hell. I get Ton's anger, but that's the way the law works. ฐานถ้าคุณยังแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานไม่ได้ ผมจะไม่ให้คุณยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้อีก ไอ้ทานมึงใจเย็นๆเลยนะมึงอย่าไปหาเรื่องทะเลาะกับสารวัตรอ่ะ กูไม่รู้ด้วยมึงจะฟังกูหรือเปล่าเนี่ยแต่เรื่องมือปืนอ่ะมึงใจเย็นก่อนนะเว้ยแต่สารวัตรข้างบนอีกพวกมึงเรื่องส่วนตัวเนี่ยตัวอยู่เรื่องงาน แล้วมันก็ยังไม่มีหลักฐานที่เชื่อมโยงกันนะ มึงก็อย่าเพิ่งคิดมากดิ แต่กูคิดว่ามันคือคนคนเดียวกัน Yeah, but แล้ว that กูจะไป doesn't หาหลักฐาน help. มายืนยันให้ได้ แล้วมึงจะไปไหน กูก็จะไปหาจากคนที่จะช่วยกูหาหลักฐานเรื่องพ่อกูไง Someone go with him. Like, do you think he's being rational right now? ไอ้ทาน กูรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับคดีของพ่อมึงมา และหลักฐานทั้งหมดอยู่ในนี้ละรับเพื่อนร่วมงานของพ่อมึงด้วย แต่มึงห้ามบอกสเรานะเว้ย แล้วกูหามาให้ กูรู้แล้ว กูจะไม่ทำให้มึงเดือดร้อนแน่นอน สารวัตรจะไม่มีทางรู้เรื่องนี้ สุพร นี่อะไรวะ คือกูไม่รู้ว่ากูจะบอกมึงดีไหม ว่าเรื่องนี้มันน่าจะไปเชื่อมโยงกับเรื่องที่ใหญ่มาก Yeah, then maybe it's a good idea that he knows because otherwise he's getting into deep waters without realizing that he might drown. I feel that feels insensitive considering what PR just went through. I'm sorry for that ๆ metaphor. บอกว่าคือลูกน้องคนสนิทของพ่อมึงไง ที่ทำคดีมนตรี ที่มึงพูดคือเรื่องจริงเหรอวะ Emma, would you guys are too obvious? นี่แหละวะพี่ชายสารวัตรรู้จักกับพ่อมึง แต่ทำไมไม่บอกมึงวะ หมวดอีกฆ่าตัวตายก็ถูกจับได้ว่ารับสินบน แล้วคนที่ทำคดีนี้ ก็คือพ่อมึงไอ้ทาน Oh, that makes it very complicated. But I'm wondering if he suspects that his brother didn't take a bribe and that there was tampering with evidence that framed his brother. Hence why he's so like strict about evidence because it's gotten an innocent killed before, aka his brother. Not that he needs a specific reason to be very hard about evidence, but it would add to it, I think.นี่เธอจะไม่เปลี่ยนใจไปอยู่กับฉันจริงๆเหรอ ขอบคุณนะครับคุณอา แต่ผมไม่อยากรบกวนคุณอาเลย
รบกวนอะไร ทั้งอิดลากก็เหมือนลูกชายฉันเป็นครอบครัวของฉันเอง และที่สำคัญอิดเขาก็ฝากฝังเอาไว้ให้ฉันดูแลเราด้วย แค่ที่คุณอาทำแบบนี้กับผม มันก็มากพอแล้วครับ แล้วเรื่องเรียนต่ออ่ะไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะส่งเสียเธอเอง He doesn't look much older than Tan. Wait, what? Seeing something new?ฝีมือไอ้กรณ์ใช่ไหม ครับสารวัตรจะให้ผมจับเลยไหมครับ ยังไม่ต้อง ผมไม่อยากให้งานใหญ่เราเสีย ตอนนี้ตามเรื่องคดียาเสพติดไปก่อนแต่ช่วงนี้ระวังตัวเป็นพิเศษหน่อยนะ That sounded like Pia. Maybe I'm wrong, but like weirdly enough, it would kind of make sense if they kept Pia's recovery secret, so that no, but that the pieces aren't fitting together. But what I was thinking was maybe if they kept Pia's recovery secret, so Monty thought, you know, oh, this person's out for the count, and then, you know, he's able to investigate covertly. ทีมในหน่วยกำลังตามสืบเรื่องไอ้กรณ์อยู่ ครับ Okay, no, it's obviously not. Not my wild imagination, frick. พี่ชายหนูเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้คนไข้อาการยังทรงตัวอยู่นะครับ หมอขอตัวก่อนนะครับ Oh, goodness. นี่เริ่มจะคิดเหมือนพี่ดาวแล้วค่ะ Mm. ว่าพี่พยาไม่ควรจะเป็นตำรวจเลยอะ Guys, มัน you มีแต่เรื่อง can't แย่ๆอะ choose his life ตอน path นี้ต้อ for งเข้มแข็ง him. ไว้นะอย่างน้อยๆคุณย่าจะได้มีที่พึ่งดีกว่าคุณย่าเป็นห่วง แล้วพอนี้มาเห็นพี่พยาเป็นแบบนี้นี่ก็คงว่านี่จะเข้มแข็งไม่ไหวอะงั้นเอาแบบนี้ดีไหมตอนนี้อยู่กับคุณย่านี่ก็เข้มแข็งเอาไว้ แต่ตอนนี้อยู่กับพี่อะนี่อยากจะร้องไห้นี่อยากจะอ่อนแอนี่ก็ร้องได้เลยนะเดี๋ยวพี่จะเป็นที่พึ่งให้นี่เอง Sorry, I'm still trying to figure out who was the person that we just heard about on the phone because I can't think of anyone that has had a lot of attention on him, but not too much. Oh my word, this looks like a morning party and I ขอ like โทษนะ ที่ดูแลพยาไม่ดี มันเลยต้องเป็นแบบเนี้ย I mean พี่บอกว่าจะดูแลพี่พยาให้ดีไงทำไม I'm trying to be very reasonable about this because I get that people lash out when they're angry, but I still can't help but feel defensive when people do that because it's like, don't go putting the guilt for something onto someone when they really couldn't have changed it. ปล่อยให้เป็นแบบเนี้ย
Like it's really not his fault. Can you คุณดา not do that? พวกเราก็ไม่ได้อยากให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นเหมือนกัน พวกเราเองก็เป็นห่วงพยายามเหมือนกันนะครับ Yeah. ไปข้างนอกกันเถอะนี่ เอ้ยเอพิยาตอนมาเปรียบพวกกูปะเนี่ยลุกขึ้นมาได้แล้วเว้ย จริง มึงลุกขึ้นมาช่วยพวกกูสืบคดีเดี๋ยวนี้นะเว้ย I love that all of them are having different grief responses because that's very realistic. ขอโทษกูขอโทษเป็นเพราะกู No, it's not. มึงถึงต้องเป็นแบบเนี้ยกูไม่น่าปล่อยมึงไว้คนเดียวมันไม่ใช่ความผิดมึงด้วยทุกอย่างมันคืออุบัติเหตุ I mean, it kind of wasn't, but it's not within like the normal realm of suspects. So กูก็เชื่อว่าตอนนี้มันก็กำลังหาทางกลับมาหามึงอยู่เหมือนกัน I love Pia so much. ว่ามันจะอยู่ข้างๆมึงนะคนอย่างไอ้พยายามไม่มีทางลืมสัญญาของมันหรอกเว้ย คนอย่างไอ้พยายามมันไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆหรอก มันต้องปลอดภัยเว้ย มึงเชื่อกู แต่ถ้ามันรู้ว่ามึงเสียใจแบบเนี้ยมันก็คงไม่ชอบหรอก Oh. มันคงไม่อยากเห็นคนที่มันรักต้องมาเสียใจแล้วก็โทษตัวเองแบบเนี้ย See, now I'm really hoping that it's not secretly still Pia that we just saw on the phone, because if he like is conscious hearing this, oh, you know that like that's really bad. ฟังพี่ถ้ามึงรักมันมึงต้องเชื่อมั่นในตัวมันดิวะและตัวมึงเองมึงก็อย่ายอมแพ้ดิ We're in episode 9. Like, what's gonna happen in the next 3? มึงก็เหมือนกันในพยากูยกไอ้ฐานให้มึงอยู่แล้วไง Oh, yeesh, they're really hitting where it hurts. มึงสัญญากับกูแล้วไงกูไม่รับเลยนะเว้ย Yeah, no, sorry, I love P.I. I think he's my favorite character in the show, and เอาให้หล่อกับมึงด้วย I'm honestly surprised by that, but he's just such a good friend. เรื่องนี้กูสิขอบใจมาก ด้ามีขายวันนี้แล้วที่ช้อปปี้ Oh, เหรอได้มาแสแล้วเหรอโอเคขอบใจมากกูเป็นเพื่อนกูที่เคยไปตำรวจทำคดีเกี่ยวกับมือปืนให้แล้วมันบอกว่าพวกมือปืนบางคนจะสักสัญลักษณ์พยานตัวตนว่าตัวเองอยู่ซุ้มไหนและเป็นคนของใคร แล้วรอยสักแมงมุมนั้นเป็นของใคร ส่วนเรื่องรอยสักในมุมที่มึงว่าส่งให้มันดูอะมันบอกว่าน่าจะเป็นพวกซุ้มทหารเก่าแต่ก็บอกไม่ได้เป็นใคร แล้วเราจะสืบเรื่องนี้ยังไงวะ สายเพื่อนกูบอกมาว่าให้ลองผับร้านนี้ดูแถวเอกมัยแล้วตามหาคนชื่อม่อนผู้จัดการร้านนี้มันเคยเป็นมือปืนมาก่อน oh. บางทีเราอาจจะได้ข้อมูลจากมัน กูว่าเรารีบไปรายงานสารวัตรดีกว่า อย่างน้อย ก็จะได้ขอไปสืบที่ร้านนี้ กูว่าไม่ต้อง ทำไมวะ เรื่องนี้กูสืบเองมึงบ้าเปล่าไอ้ทาน Yeah, because that will go great. ตายแน่ กูจะทำเรื่องนี้คนเดียว พวกมึงไม่ต้องยุ่ง กูไม่อยากให้พวกมึงเดือดร้อน Yeah, sure, go into this very dangerous situation all on your own with no backup. ไอ้ขานกูปล่อยให้มึงทำอะไรเสี่ยงๆแบบนี้ไม่ได้ด้วย แต่ถ้าพวกมึงรายงานเรื่องนี้กับสารวัตร
สารวัตรอาจจะกันกูออกก็ได้คงคิดว่ากูเอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นกับมึงทั้งหลวงพ่อทั้งยายมึงเอากูตายแน่ Yeah, no, fully agree with him. กูสัญญาว่าจะดูแลตัวเอง You don't seem to be in the headspace to be careful. งั้นเดี๋ยวพวกกูไปเอง ส่วนมึงก็อยู่ดูแลพยานที่นี่แหละ แฟนกูไป กูก็ต้องไปด้วย Mm. งั้นกูไปด้วย Yeah, no, you're not getting rid of กู them. ไม่อยากโดนหลวงพ่อได้เอาบาดเคาะหัวเว้ย Yeah. Fair. กูด้วย ไงมันเป็นเรื่องของครอบครัวกูไม่อยากให้พวกมึงต้องมาซวยเพราะกู ให้กูจัดการเอง แต่มึงก็เหมือนน้องชายแท้ๆของกูนะเว้ยทาน Yeah. My only concern is like we know we can trust PI, Babe, and what's the other guy's name? The very confident one. But like we know we can trust them. We've been through thick and thin together. I'm worried about Mr. Redshirt here that he's coming in very late to the game. There's been a few moments where I've been a little bit suspicious of him, and maybe that's tinting my view of things. But I want to trust him. On the other hand, I'm like, if there's someone who's gonna betray them in this lot, it's most likely to be him. มึงอยู่ดูแลพยานที่นี่แหละ มันตื่นมาให้เจอมึงคนแรก ใช่ ผ่าน เฮ้ย กูให้มึงเลือกเอา ว่าจะให้พวกกูไปด้วย หรือจะให้กูมาสารวัตร Oh. Oh. That was actually a good call. Oh. Oh, frickers. มึงไม่มีเกล็ดมณีนาคาคอยคุ้มครองมึงอีกต่อไปแล้วไอ้พยาน Oh. Damn. I forgot about that. Of course the hospital would take it off of him. คุณมันครับแขกวีพีมาถึงแล้วครับงั้นพวกมึง2 คนดูแลความเรียบร้อยข้างล่างให้ดี เดี๋ยวกูขึ้นไปดูแขกข้างบนก่อน The guest. That sounds ominous. มึงเนี่ยไอมอนผู้จัดการร้านนี้ เดี๋ยวผับเนี่ยเป็นของเฮียโป้งสายเพื่อนกูบอกว่าพวกมันจะรับงานที่นี่ แต่ที่เนี่ยนักการเมืองคุมอยู่ อีกนึงมาแล้ว So subtle, guys. So subtle. เฮ้ยจนไหม Ah. Oh. ปล่อยไม่เป็นไรครับเอกมันเมาเดี๋ยวมึงไปดูแขกแทนกูก่อน กูลงไปล้างเนื้อตัวแป๊บเดียว I love his shirt. The one that was just spot เป็น on. ทหารในเข้ม Ken. ดูพี่ I'm stressed. I'm so freaking stressed because we're just close enough to the end for things to start going seriously wrong, but not close enough for things to resolve. ขอโทษนะพี่ที่เดินชนเมื่อกี้ครับ ไม่เป็นไร เฮ้ย พวกมึงเป็นใคร ต้องการอะไรจากกู Oh, that was a terrible fake out. But what do they expect when you don't explain yourself?
technically, and I don't think that's where they're going with this, unfortunately, because again, they have to stay under the inspector's radar. But they could arrest him for assaulting a police officer at this point. And you guys could get in trouble for police brutality as well, I suppose, technically. I'm not sure how this works, กูต้องการ clearly. รู้ว่ารอยสักแมงมุมนี้เป็นของใคร กูไม่รู้ The fact that you look so alarmed means you do. กูไม่ได้อยากมีเรื่องกับมึง มึงแค่บอกกูมา Yeah, I don't think that's gonna fly. มึงบอกพวกกูมาดีๆดีกว่า อย่าให้พวกกูต้องขุดคุยว่าจับมึงเข้าคุก กูไม่รู้เว้ยว่ารอยสักนั้นเป็นของใคร But เฮ้ย อย่ามาเล่นลิ้นกับพวกกู มึงบอกกูมา ไม่งั้นกูหาทางปิดผับนี้ของมึงแน่ กูบอกก็ได้ เดี๋ยวกูถามคนของกูให้ that was a little bit easy, but เฮ้ okay. ยเชี่ยอะไรวะ กูจะหยิบโทรศัพท์ I don't trust him. Wow. Guys, what is the point of you standing guard if... I'm a little bit disappointed in them, not gonna lie. What a mess. What a mess. Great. Of course we have to get a freaking bar fight right now. Oh, this is very loud. I'm just gonna quiet it down slightly. Oh, this is not gonna go well. Yeah, right. Were you? Were you? Oh. Damn, that escalated real quick. I'm so glad. They say it like I should know who he is, and I have no idea. Like the name has just left my mind. Because we had that one guy that was like a surprise villain who I also didn't recognize, so that doesn't help. The fact that they know him makes it feel like it can't be him, because he seems too young to be the murderer of Tan's dad. So I think he might be a red herring, or just like not a red herring. Obviously, if he has the tattoo, he's still part of the gang. But also, I'm just glad he actually pulled off his mask, because it would have felt a little bit contrived had he not done that. Oh, great. See, and this is why it's important for you to have had backup, because they can go and try and sort out charts while you can go rescue PAYA. And if you had been here from the start, you wouldn't have had to run there in the first place.
Oh, that was actually like that was cool, but the graphics also just kind of made me laugh a little bit. คุณจะได้เห็นตอนที่ทานกับกูรักกันพุทธท่านอาตมาเตือนท่านเป็นครั้งสุดท้ายพุทธทำบาปซะคนที่ควรหยุดคือมึงอย่ามายุ่งกับกู I like wonder what's not his stake in this, because I can buy him just wanting to do good and keep people safe for the sake of that, and obviously he has a personal connection to PR, so even more reason to keep PR safe. But I do wonder if there's like any negative effects to him trying to interfere. Like, does he physically suffer from the mental blows that he has to exchange with the doctor or something like that? Like, is there anything he could do? No, can you? I'm glad he explained it, because honestly that would have felt so freaking contrived. Oh my word. Oh, yeesh. Please communicate to him. Like, my one thing is I hope he communicates to him about the doctor basically immediately, but one thing, I'm scared Tan's not going to believe him. Second thing, I'm scared it's one of those things where he knows it subconsciously, but he's not aware of it consciously, so he can't voice it. I'm sorry, I don't even feel sorry for you about that one single tear that you had. พวกคุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าไอ้การกระทำที่มันไร้สติของพวกคุณมันจะทำให้ทุกคนที่นี่เดือดร้อน I wonder if Chart is undercover. ขอโทษพูดง่ายไปหรือเปล่าทีมของเราจะถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนและจะมีบทลงโทษทางวินัยด้วยจากการกระทำที่มันไร้จากการกระทำที่มันไร้สมองของพวกคุณเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนผมผิดเองทุกคนไม่เกี่ยวผมจะเป็นคนรับผิดเพียงคนเดียวสวัสดีครับผมขอร้องผมอยากให้ทุกคนอยู่ทำหน้าที่สืบเรื่องนี้ต่อไปถ้าทุกคนอยากช่วยผมก็ให้หาคำตอบว่าฆาตกรตัวจริงคือใคร That's fair. ยินดีรับโทษทางวินัยทุกอย่าง I don't know if the inspector's gonna allow that, but it's a fair attempt. This is the difficult thing is
I agree that they overstepped. They should face the consequences. But also, if the investigator had been honest with them, maybe it wouldn't have been had to come to this. And like, that's the complicated thing, is I understand his need for secrecy. What are you doing? What are you doing? What are you doing? No, you can't just go ripping out needles and things like that. Also, my dog like is sleeping right next to me, and obviously she's dreaming, and there was this tiny whining noise that she made that I thought was coming from his throat for a second there, and it stressed me out so much. Dude, you can't just go escaping. What is the plan here?สัตว์แมงมุมเพราะนั้นถึงมีรอยสัตว์แมงมุมเหมือนกันวะ Yeah, I would be a little bit alarmed if I was มึ him. งออกมาทำไมมึงเป็นอะไรของมึงอะ Oh, so much. ขอโทษที่กูจำมึงไม่ได้ He doesn't know what you're talking about. กูขอไม่ให้มันอยู่ใกล้มึงแบบนี้ Oh goodness, this is gonna be so complicated, and they need to have a talk, and I really hope Tan trusts him with this. หมายถึงอะไรอะต่อไปนี้ No. None of that possessive nonsense wording. Be clear with him. Explain it to him, please. Oh, okay. This was completely unexpected. This man still has his hospital bracelet on. Like, I don't know if now's the time to be doing this. But again, beautifully filmed. Yes, we see you, cinematography. You're doing amazing. Oh, and that's the end. I will say I'm kind of happy they did that quick like run through of some of the pivotal scenes in the episode, because it reminded me of the scene where Tan is sat clutching Pia's jacket. I think that was my favorite solo scene of his so far. Like, that acting was top notch. I felt it so much. That was so well done, and it wasn't over the top, I feel. But yeah, a very interesting episode. I liked the stakes in it. Obviously there was a lot going on with Tan emotionally that clouded his judgment, which is totally understandable. I'm very intrigued to see how things escalate now, because I would consider the doctor situation to kind of be a personal one in a sense, whereas obviously we have the ongoing case with Montreux. So I'm really intrigued to see how the two sides of it play out. I'm scared about the fact that Tan might still not believe Pia, even if Pia does communicate, and I'm scared that Pia is not going to communicate. So overall, I just feel like there's so many things that can still go wrong, and the fact that we still have 3 episodes to go isn't like setting my nerves at ease at all.
But yeah, I hope you guys enjoyed it. Let me know what you thought, and otherwise I'll see you in the next one. Bye.